Thank you. Kami mohon kedua Bapak Guru, kedua paguyuban, main yang sportif, nggih. Jangan permalukan kami di sini, nggih. Kalian ditonton sama ribuan penonton di sini di Jago, nggih. Main yang sportif, silakan tepuk tangan buat para penonton, nggih. Biar penonton kami puas. Terima kasih. Saking paguyuban Bali Sasak Almadir. Kang jejuluk Ijo Kramat. Kang mapan kelawan Riki. Bandar Using. Ijo Kramat. Oke. Bandar Using kelawan Ijo Kramat saking Ngadeg.